Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon isi nang. ASDC Youth Front atum ke BJP B team pusi Dhansiri APHLC CC amei pu Mohon Sing Tokbi pen arbok pon. Keche isu arong an abang ke black topping asovar selam pipon laplo. Bonsita labangso black topping kaselam Bongrum 1 pen Bongrum 2 arong kele an abang ke labangso black topping kaselam ingtonkok ajok rong asar atum pen ning angsamsi chepaklang pon. NGO Mongve Asong atum pen social welfare atum ning keme pen pe kar-om kerap pepajirdun thek apot Waisong NGO atum pen kachoro pajir pon. West Karbi Anglong Joint Director asai heblong chokomar anghoi kepapleng ponji aphan advertisement kepangdak pon along Inglong aso mate ST Hill aphan karaikom kavedet aputhak KFA, KSYC lapen KUA atum ning angsamsi chepaklang pon. Palm Street Project lapen ke Proposed Reserve Forest aphan ke longle pek thekthe pusi rong 24 arat atum thurpak pen kachesong asai kedeng pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Kedamtang arni social media along ASDC Youth Front atum pen kepachethang pon APHLC aparty CC amei aphu retired IAS J I Kathar lapen ke Dhansiri APHLC CC amei aphu Mohon Sing Tokbi atum pensi kebe keche aso atum aphan forest alongle along dim klong kechak puke. এইটো, কি কয়, মাটিপুঙৰ DFO ranger. DFO ranger, মাটিপুঙৰ? হয়। কোনটো, এইটো মোহন টকবি? হয়, মোহন টকবি। এই যোৱাবাৰলে ধনশিৰিৰ সমষ্টিৰ পৰা তেওঁ, হয়, হয়, প্ৰাৰ্থিত্ব, হয়, হৈছিলে। হয়। এই ব্যক্তিয়ে, হয়। এই Labangso kepachethang abang ke ahok kali, pachethang ta pusi APHLC Dhansiri CC amei aphu Mohon Sing Tokbi pen lamklar pipon. ASDC Youth Front atum ke BJP B team, BJP achamchagiri, lasi ASDC Youth Front atum ke APHLC atum nongno kejoji aphansi sai keklem pon kabor-i pusi APHLC Dhansiri CC amei aphu Mohon Sing Tokbi pen arbok pon. Lake tumi het keklang ASDC Youth Front pu inut banghini atum neli men ke-en lapen ke Sar J I Kathar amen ke-en, laso nongno kevan latum lake baseless, laso ke thang angkur kave alam pina. Athe netum abang ke council amonit ta kali. Ladak keche aso aphan longle kepekji pu netum apower ave. Ek nombor alam lo lake. Lapen ke ASDC Youth Front ke lake BJP B team labang ke. Laso non alam chamchagiri do la BJP B team atum pina an do la khei longri kepavir akam loksi klem. Anke APHLC a party abang ke khei longri kachinghon ajoine si latum pachun chedetji aphan, asontin akam paphelarji aphan si latum kaita la BJP B team atum abang ke kam klemver. Lasi condemn lo netum ASDC Youth Front inut banghini atum aphan. Lapen alangtum abang ke hang ta klem thekthe. La tangka ajoine chot latum. Non kedamtang Munna Chauhan aphan ta latum thangta action en thekthe. Lapen hala Bengali Somaj Dipok Dey aphan ta latum thangta action en thekthe nonpu arni ta. Lasi latum amethang keklem thekthe abang ke chidip thip, chidip joi kaike mat. Lapen ke ASDC Youth Front atum ke ASDC Youth Front atum ke khei longri kepavirji aphansi klem thuronglo. PGR VGR kachesong sami malomso chesong mat ingtongkok. Rat atum aphan kepamanghu asaisi keklem lok pusi APHLC Dhansiri CC amei aphu Mohon Sing Tokbi pen ASDC Youth Front atum aphan lam arbok pon. Ha Kheroni along ta Bihari arideng areng keso atum lo. Sita nonpu arni ta thang action avedet ke. Inut ta Bihari aphansi ahem kipri dam theklonglo ma? Theklongle pini arni anta. La PGR VGR nonpu arni ta latum eviction thekthedet. Therakre ma latum lahai thangbang amo vangve alam ni ta baret. Lapen ke ASDC Youth Front latum ke atumi jitu laso keche aso aphan media along paningje aphrang, latum aphrang planning kori-etsi paningje. Athe la keche aso ke neli men ta pu thekthe, J I Kathar amen ta pu thekthe. Lasi atum laso alam pajutji pulote laso amonit van nangpo. Chevan nangpo, anke laso amonit aphan ahok nahok chini dakpo, masi ningje ma, chetok prok nangpo. Penke laso keche aso aphan ke prapjin pen plung nangji. Athe forest alongle alongsi kedopo apot, lake paderdepin pensi tharle nangpo. Lake netum ke aphrang ta puverlo. PGR, VGR pen chenglok along kaprek kaprek PGR, VGR along keduk encroacher atum aphan kepado hala Bokajan Jadhav Grant, Jadhav Rai Grant pu along ta PGR, VGR alongle do. Lapen ke Uttar Borbil along ta dolo. Langpher constituency along ta do PGR, VGR alongle. Pen ke dak Diphu Railway Colony nonpu anta BJP atum eviction thekthedet. Lasi khei longri aphan chinghonhedet BJP atum. Party patheret, BJP party patheret. Lapen ke Karbi akhei pen ke panung thukuk. Sakuri ta pi thekthedet. Contract bill ta nonpu arni ta pipe. Lapen ke la new voter list ta nonpu arni ta selam thekthedet. La BJP atum. Lasi keche aso aphansi inghon rong lapu jo. Ante tangte alangliphan patumi la social media along iklang alam lo, labang nangli men pen J I Kathar pen nanglitum si padovek, latum si mane dark side tiki aphan latum si lemot nang, laso apot ke ahok kali. Lasi laso apot ke ahok kali. Alangtum netum amen elo latum si kepado, laso keche aso aphan kepado la forest along pu ke lake lam ke ahok kali. Lake amo vangve alam, baseless. Lasi netum alanglitum pu nangpado pusi kipu pupo lasi lake, laso alam ke ahok kali, lake amonit vandetsi alam pajut nangpo. Pen ke la keche aso aphan paderdepin pen la forest alongle pen plung nangpo. Lalo. Karbi Anglong ke Karbi atum henlo, longle hemphu lo. Lasi ajat kachingthur asai mo le klemponji sitame Karbi atum aphansi kachingthur asai mo sitame longdun paprang nangji lapen ongmu nangji. Bonsitame Karbi Anglong abangke penang an Karbi atum havar mute kebe keche aso atum havarsi kachingthur asai mo keklempon ongmu nak pusi lam sitame nangklanglo. Lasonsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Gautam Basti pen Barmati an abangke black topping atovarsi selamponlo. Bonsitame labangso black topping atovar Karbi arong Bongrum lakha 1 lapen Bongrum lakha 2 kele an abangke labangso black topping atovar sitame ingtonkok. Laso aphuthak sitame Bongrum lakha 1 lapen Bongrum lakha 2 arong arat atum pen ke ningduk lapen ning ingsamse alamthe sitame chepklangponlo. Karbi atum aphansi kanghon pathe nangji kalisi Karbi atum aphansi panungkuk asonsi nangmandetlo. Keche aso atum aphan ke mesen atovarsi chelat longlo. Bonsitame Karbi atum ke tovar kevak, langbuk langphet, tovar keharduk atovar ansi pini anta chelat nangbomlang. Lasi Bokajan MLA Doctor Numal Momin lapuson Borjan MAC constituency angkang along keklempon rong abangke chokche pusi Borjan constituency angkang along kedo bonsitame Karbi arong ongdung atum ke tovar kehinduk kevak saidelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar atum pen sitame Bongrum 1, Bongrum lakha 1 lapen Bongrum lakha 2 atovar abang prapjin pen black topping atovar nangselam pivek nangji pusi rong asar Khumon Bongrum pen lapen ke rong asar Binod Bongrum atum pen chiningripon. Kopi koson ne je BJP sorkar non ningkan 10 lo kehahon je Sabka Saath Sabka Vikas lasonsi alangtum athepi kaike tame ningjever. Office tame la nelitum arong abangke ningkan 450 lo sitame laso ahubida nang anta longdundelang. Labangtum non abangke dak neli nung abangke black topping do 3 kilometer. Labangke MLA scheme state pen pusi pu abang la Momin aphan neli Doctor la Numal Momin nelitum LA along alangli MLA lo, non pen ke alang batai hini lo, non ta khibom la. Lasi alangphan ta kipu kangtung abangke mate la ilitum kachinghon nai sar Karbi Anglong a Chief Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli kaningje kangtung abangke koson kopilone lak nelitum Bokajan LA ke alang abang lasonsi klemtap klemphuret. je la nelitum arong ta parok ta do, arleng ta do, dorapetlo. Seta lapu four lane pen abangke vanglo, ladak 3 kilometer an ingtonkok. Amat ladak pen akecheng abang arleng arong kechenglo pu pen abangke alang abangke ingtonkok. Amat ke lapu abangke klemkledet. La 3 kilometer abangke non alang keklem abangke dak abangke arleng idon ta ave. Dak abangke parok atum angse ajoine si keklemlo ma, mate kopilo ma. Ke ladak pen abangke Karbi hem kechenglo pu pen ke ingtonkok. Jo lason jo. Lason thakthaksi, along along ta lasonsi nelitum arjulong mate theklong. La Nothong arong ta non het jong ladak ta paver block klembom pusi pu alang. Amat Nothong arong pen Amri Rongpi toklok 4 kilometer do haladak ta. Anke laso along abangke non het jong alang haladak noi tovar meme. Komatsi atovar pi ke pilo. Amat 4 kilometer pi dani pulo. Kali sami Nothong arong aphan pador aji pote 2 kilometer ke pinai pulo. Amat lata kecheng highway pen nangchenglo. Parok arong tik abang klemlo, amat arleng arong kechengpo pu amat 1200 meter klemchot. Amat 800 meter abang klemkledet. Jo lapuson jo alang keklem. Baro Momin Dode ingkon pen Momin Dode ako pen abang lason abang ave. Longledet tahai, sa longle rapet. Long seme long rapet. Sitame alang abangke ahokpet abang lasonsi keklem thekdaklo ke. Je Karbi arong abangke kelelo pulote plakdak. Ako parok arong pulote alang abangke loge loge. Alang pini lasi non la media hoi pen alangtum theklong pen je ladak nelitum arong lahai ke taman hubida tovar punoi, lang punoi, mil punoi, hem punoi, lahai seme nanglangpo pu akhatsi, nelitum ta alang, kaike tame la sorkar kechari atum alongsi nelitum ta cherap chipudunlo hek. Phaikuni niphai 24 arni lakha 19 Dhansiri MAC constituency keparlopon Hapjan Yamuna Ingti arong along Waisong NGO atum pen chepatirpi ponsi keduk keboidet osomar lapen ke pajangri osomar atum aphan pacharlidunji aphan pusi tangka avedet puvoiphit semi akejoi pen lo kethan ponji pen chenglok ason ason avarsai kacharli adim lapen hostel kecho kejun sabun jangthu ahui semi pen danglok akejoi pen kipi. Bangso kabor-i pon along amaiphu mate in-charge Mongol Sing Ingti pen keja pon along social welfare atum semi kangsam ahut pu matha ponsi kedukdet osomar atum aphan pe karom semi kerap pajir ponthu. Pherangke athengno aphan chophat ponsi ning arlo alam chepaklang pon. Lapen labangso Mongve NGO along pangrumpet pen bang 72 osomar do. Karbi chot kalisi, kaprek akhei, Nepali, Adivasi, Garo atum anta do. Nihang nirep atok anu jongsi keboidet heme jangre atum dolo putangte akejoi pen kacharli varsai semi longponji. Lapen labangso aputhak jongsi kemani atum klardak pen kachiniji ninghang le putangte 9954496121 along humri iknon. Borjan pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Nelitum aphan nangchopha alamthe abangke akaprek lapu kali, jadi itum ning kerok, karong labangso aputhak si nelitum aphan nangchopha. Je lapu nelitum ning arong abang lalo, nelitum ladak more than 72 asomar, 70 plus do nelitum ladak, orphanage lapen ke mane widow widower lahai asomar lapen ke, economically la economic backward atum asomar lapen homeless lahai asomar nelitum jati jan itum asomar kepaphrang nangji pu pen itum labangso, nelitum akemang pen nelitum dak kebi do, lasi halaso kebi along nelitum ilitum ka ladak, social welfare labangso department pen alanglitum kachinghon pen nelitum aphan, kedamtang apor ta nangrap, sitame ako pini lethot sitame alanglitum nangrap do. Lasi pini nangkerap labang lalo, non kechung apor, apor chit nangpachetong dunsi la blanket abang nangpidunlo, nangpidunlap lapu kalilang, alangtum nangpidunlang pusitame supply nanglele chetlang pusi kipu. Lasi pini abangke 20% laso nangrapdun nelitum aphan. Lasi la-an nangkerap kelong ta nelitum chihokpik lapuson lo jo. Kachihokpik alamthe abangke nelitum ta jakong ave. Anke, officer atum pen lapen ke department atum aphan ta kachokha lapen ke non, ruling bom atum aphan me pu kachokha la kadokave ning chepathe pensi nelitum labangso asai ke ke-ot pinak. Amatsi nelitum apon akesung among pen pini la social welfare atum abang nelitum aphan kerap nangpidundet. Amatsi nelitum abang kachihok thektik lapu lo jo. Lasi nanglitum aphan nangchopha abangke lalo blanket, osomar atum aphan nangpidun thek apot. Si ako alang dahal ladak staff atum aphan anam me choro lo je alanglitum lapu-an ning keme lapen kechingki chethan nang sitame alamthe sitame ingsam dopdappi. Lapen ladak officer tame itum aphan well receive lo. Je nelitum kechopu an ke alang accept lo. Lapen alang aning karong si do. Nelitum labangso asai keklem apot ke. Je nanglitum lapuson asai keklem ke, Karbi Anglong ke first time lasonsi alangtum mane nelitum aphan hedi nangchorodunlo, lasi nelitum tame puthot pini laso maidon pen tame chorolo alangtum aphan. Nelitum aphan well receive lo lapen non pe chot lapu kali latum hedi. Sport ahin sitame la sport khela dhula materials ahin tame nangpidunlo ladak, dak officer lapen staff atum aphan, la social welfare officer lapen staff lapen haladak kadokave ladak chokomar kechoklemdun atum aphan anke nelitum la song ahin pen lapen ladak nelitum orphanage labangso school ahin pen sitame alangliphan kero paper pilo. West Karbi Anglong Joint Director asai hem along pen semi chokomar anghoi paplengponji aphan advertisement alo semi pangdakponlo. Bonsemi labangso advertisement alo pangdakpon along pen semi Inglong aso akhei aphan mate ST Hill aphan ke isinat anghoi semi keraipon ave. Bonsemi Inglong aso mate ST Hill aphan batdet pen ke kaprek kaprek akhei an aphan ke keraipon do. Lasi labangso alam aphuthak semi KFA, KSYC lapen KUA atum ke ning samsi paklangponsi Phaikuni niphai 24 arni Karbi Anglong Autonomous Council asai hem an paledamsi pinpur alo pajirdam. Labangso alam aphuthak labangso songthom atum ke mentune pen chedondunde thekthe lapen sai jokje putangte aring tangkring kachesong asai semi dengpon nangkok pusi sodak pen pachinipon. Mate vacancy post keklang along nelitum song do-an abang ke ningdukji pilo. Lasi nelitum kaningje kangtung mate kipu kangtung ke lapu helo je, laso a-post along ST, P lapen SC lapen OBC atum aphan ke reservation dokoklo, ilitum Inglong aso mate STs aphan ke reservation kave apot nelitum song thom pen ke lake totally oppose lo lapen ningduklo lapen therak meme alam lapu ke. Ilitum adim pen Joint Director Health Mission pensi laso advertisement paklangdet aphi ilitum aphansi a-seat abang reservation abang avethudet lapen bang aso aphansi reservation abang bikok, laso ningdukji pisi nelitum pini CEM sir aphansi ene memorandum isi pi pulo, alangli avedetlo, laso aphi ilitum Principal Secretary aphansi memorandum isi pilo. Lasi dak nelitum tokdaklo, nelitum dak a-post do-an ke dak nelitum Inglong aso aphan ansi nangpanong pi-et nangji. Lasi laso ateng jodi nangpipe pulote nelitum kevangji arni sitame democratic aron ateng pen nelitum kachesong nangkokji. Lasi nelitum non pen pulo je sodak pen je laso a-post abang, teneko hoi nelitum Inglong aso atum aphansi pivek nangji pu abang ke. Lapen laso reservation system abang ke 2012 pensi a-act do pusi pu, lasi labang ke la chi-remove nangji lapen akimi laso Reservation Act abang selam thu nangji pu abangsi neli la nanglitum angno pensi pachini thu. KSYC lapen KUA asong pen kedamtang 19 November arni discriminatory job advertisement Joint Director of Health Service West Karbi Anglong pen kipi abang ke nelitum song thom pen abang ke lake totally reject lo, lapen mantu na deng un-e nelitum ke. Deng un-e pusi pini nelitum memorandum along tokdaklo. Lasi nelitum ladak pen kipu kangtung nanglitum media through pen Tuliram Ronghang late government lapen Joint Director Health Service West Karbi Anglong a-office aphan tum kipu kangtung abang lalo. La prapjin pen la chen thu nangji. Prapjin pen labangso advertisement labangso Karbi aphan kelangrok, Karbi aphan aman kepipe labangso advertisement ma chen thu nangji. Chen thuthe pulote kevangjilang arni labangso kapache-enji aphan la government atum aphan labangso advertisement kachepa-cancel thuji aphan ko-an nangdengsi klem nangji ma nelitum ke chesik ding dolo. Phuloni MAC constituency keparlopon Phuloni Revenue Circle angkang Tarabasa pen kahel kilometer 10 susi Torte Langso ahavar along Pump Storage Project lapen ke Proposed Reserve Forest aphan ke longle pek thekthe pusi rong 24 arat atum thurpak pen kachesong asai kerengpon. PSP cancel diyo. PSP cancel diyo. Ambani go back. Go back, go back. Ambani go back. Bangso kachesongpon along KSYC, IPTKA lapen Phuloni Youth Development Committee atum ta cherap chetudunsi ahiring tangkring pen kachesong asai dengpon. Pump Storage Project jongsi biponji pulote PGR VGR along le longle bidamut. Hadak kebidam ke thangnat lam pudun athai avelo. Bonsitame non abangke Karbi atum hako pen ason ason sai chutuki anglong along labangso project kebiji pu along ke chedondun the pusi sodak pen pachinipon. Meeting बढ़ रहा है कि इस PSP stream के लिए और इस फैक्ट्री के लिए हमें ये 21 गांव के अंदर इसका इलाका हमें कोई भी दे नहीं दे सकता है बोल के हम लोगों ने कसम खाए हैं। और जब तक नहीं ये रुकेंगे तब तक हम लोग को भी ये स्ट्रगल नहीं रुकेंगे। इसलिए हम लोगों ने कसम खाई है कि हमें दरख्वास्त किया है, चाहे MP हो, MLA हो, या CM, EM हो, अपने राज्यों के लिए देखकर, अपने सपना मानकर, पहले अपने चूहा था, अभी शेर बन गया, लेकिन शेर को मारने के लिए अपने पीछे खड़े हुए हैं। इसलिए हमें मान लिया है कि ये नहीं दे सकते, ये हमारी मातृभूमि है। इतना बोल के हमारे बात किस चीज़ के लिए नहीं दे सकेंगे आप? किस चीज़ के लिए दे नहीं सकेंगे? तो यहाँ हमारी बाप से, माँ से, दादू से, दादी से यहाँ मृत्यु हुआ है, जहाँ बर्निंग किया है, आज तक हमें 80-90 साल तक यहाँ रहा हुआ है और हम अभी इस इंडस्ट्री के लिए हमें आज्ञा दे दिया तो हम लोगों ने कितना तकलीफ मिलेगा, हमने सब लोगों को भी मालूम है। इसीलिए ये मालूम होके मैं कहता हूँ और सब लोगों भी कहते कि जी इंडस्ट्री हमें यहाँ इस इलाका फुलंब्री constituency, Chapong to, Upper Chapong to Jangthong Arlok and Jilangso under Phuloni area and Langparpan and Tortelangso. This is are not allowed to give and to put this factory is our promise. So factory. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.